itu posisi burung burung pikat kita ya, sama lemnya. Jangan lupa like dan subscribe guys ya. Terima kasih. Memikat burung cucak kinoy. Sudah dapat ya guys ya, di jebakan lem pulut kita guys. Mantap, memikat burung cucak kinoy.
dapat kinoy guys satu ya. Guys, di video ini kita tidak perlihatkan burung kinoynya guys, soalnya target kita masih ada di atas guys ya. Kita buru-buru guys. Jangan lupa like dan subscribe memikat burung cucak kinoy. Terima kasih.